asilikali ankhondo ali ndi madepartment osiyanasiyana. Pali navy, air force, intelligence ndi ena otero. M'maiko a Russia, America komanso bungwe la NATO ali ndi department ya asilikali imene imapanga poison. Ku Russia mwachitsanzo, asilikali ali ndi laboratory yopangira poison imene imatchedwa kuti kamera. Kumeneko amapangirako poison osiyanasiyana amene amagwiritsa ntchito pophera adani awo. Pali anthu ambiri amene anaphedwa ku Russia komanso maiko ena akunja chifukwa chowathira poison. Anthu amenewa amakhala ngati anthu otsutsa boma amene amatsutsana ndi mfundo za Russia, ndi asilikali amawatsatira kumene athawako ndi kukawathira poison munjira zosiyanasiyana. Amatha kumuthira poison amene pa chovala, amatha kumuthira mu tii, mu chokudya, mwambulera, ngakhalenso mu hotelo. Mbuyomu ku Bulgaria kunali mkulu wina womenyera ufulu wa anthu, Mr. George Markov. Iyeyu anali ndi bungwe lake limene linkalimbana ndi ulamuliro wa Russia, koma patsogolo pake anaphedwa ndi poison, ndipo amene anakonza chiwembuchi anali asilikali a Russia aja amatchedwa kuti KGB. Nikolai Kokolov anali msilikali upuma wa Soviet Union. Patsogolo pake iyeyo anawukira ndi kuyamba kumaulula zinsinsi ku dziko la America. Atamuzindikira anamuphanso pomuthira poison ameneyu anamuthira mu khofi mchaka chija cha 1957. Mu 2004 Viktor Yushchenko amene anali presidential candidate pa chisankho cha 2004 mdziko la Ukraine anathiridwa poison opsa kwambiri amene anampangisa kuti apuwale. Amene anachita chiwembuchi analinso asilikali a Russia. Mwina ambiri mukhoza kumadabwa ona kuti ndi chifukwa chani asilikali a Russia anakachita attack presidential candidate wa ku Ukraine ngati kuti anali kwa dziko lawo. Mu nthawi imeneyi ku Ukraine kunali president amene amagwirizana ndi Russia, ndiye mkulu ameneyu Viktor Yushchenko anayimira ngati ogwirizana ndi America. Ndiye aku Russia anali ndi mantha kuti amene atakhala wina ndiye kuti Ukraine idzalandidwa m'manja mwawo, ndi chifukwa chake anamuthira poison ndi kumpundula. Mchaka chomwecho cha 2004 mtolankhani wina amene ankakonda kulemba nkhani zonyoza Russia anadwala mwakayakaya atamuthira poison mu khofi. Komabe atapita ku chipatala anapulumuka ku imfa imeneyi, and 2 years later anthu osadziwika anamuombera ndi futi ndi kumupha. Apapatu zikuoneka kuti mtolankhani ameneyu anapulumuka ku imfa atamuthira poison mu khofi, komabe patatha zaka ziwiri asilikali a Russia anangomuombera direct ndi futi ndi kumupha. 2006 msilikali wakale wa dziko la Russia Mr. Alexander Litvinenko anaphedwa ku Britain atamuthira poison mu khofi. Msilikali ameneyu ankaulula zinsinsi za Russia ku Britain, ndiye atamuzindikira anathawira kumenekoko, komabe asilikali amenewa anamutsatira komweko ndi kukamuthira poison mpaka kumupha. Mu 2018 msilikali winanso Sergei Skripal anamuthira poison mu khofi pamene ankacheza mtawuni ina yake yotchedwa Salisbury. Tawuni imeneyi ya Salisbury imeneyi tine kuti Salisbury ere. Tawuni ya Salisbury imapezekanso ku Zimbabwe, koma kuliso Salisbury kumeneko ku England, nde ifeyo ngati Amalawi timangoti ku Salisbury. Ndiye pamene msilikali ameneyu Sergei Skripal ankacheza ku Salisbury kunabwera madolo ena kumenekoko, koma madolo anasika ku Russia anamuthira poison mu khofi. Ndikhoza kutsimikizirani kunena kuti anthu amene anachita chipongwechi anapatsidwa ulemu wapadera ndi President Vladimir Putin, kusonyeza kuti iyeyu ndi amene anatsogolera chiwembu chimenechi. Mwachidule ndikuwuzeni kunena kuti asanakhale president, Putin anali mkulu woyang'anira KGB, limene litu ndi bungwe lopsa kwambiri limene limapha anthu njira zosiyanasiyana kuphatikizanso poison.
ndiye asilikali amene anapita ku Britain mu 2018 ndikukapha asilikali wukira uja Sergei Skripal anapasidwa ulemu wapadera kwambiri ndi President Vladimir Putin. Mmodzi mwa anthu amenewa ndi MP kumene ku Russia ndipo sanamangidwe ayi. Mu 2020 mkulu wotsutsa boma ku Russia Mr. Navalny anamuthira poison pamene ankacheza ku dera lina lotchedwa Siberia. Anthu achifundo atamuona anathamangira naye ku Germany ku chipatala kumene anakachira ndi kupeza bwino. Koma atabwerera kwawo apolisi anamanga ndi kumutsekulira milandu osiyanasiyana. Tikunena pano mkulu ameneyu anamugamula kukakhala ku ndende kwa zaka zoposa 8 ndipo akumusunga kumene koko. Apapatu mkulu ameneyu Navalny mu 2020 wakhala kupanga zionesero zodana ndi ulamuliro wa Putin ndiye anapezeka kuti mwadzidzidzi anamuthira poison pamene ankacheza ku Siberia. Anthu anathamangira naye ku Germany ku chipatala kumene anakhala almost mwezi kenaka anatuluka bwinobwino. Anabwerera kwa ku Russia anangofika kumene anafikira m'manja mwa apolisi. Apolisi anamutsegulira milandu yabodza yambirimbiri ndi kumugamula kukakhala ku ndende zaka 8 ndipo tikunena pano akuseva jere ku ndende yosadziwika kumene akudziwako ndi Putin yekha. Mu 2022 Roman Abramovich bilionea ameneyo komanso nthawi ina yake anali mwini wake wa Chelsea Football Club anamuthira poison mpaka anasiya kuona kwa maola angapo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti mkulu ameneyu ndi mnzake wa Putin, best friend wa basi, komanso mbali nayi amacheza kwambiri ndi Volodymyr Zelensky, president wa ku Ukraine. Ndiye itayambika nkhondo pakati pa Russia ndi Ukraine, Abramovich anasankhidwa kukhala pakati wa zokambirana za mtendere. Mkulu amene yutu ali mapasipoti awiri, ndi nzika ya dziko la Israeli ndi Muyuda, komanso mbali nayi ndi nzika ya dziko la Russia. Ndiye mukudziwa kuti president wa ku Ukraine nayenso ndi Muyuda, ndiye amacheza kwambiri ndi Abramovich. Komanso Abramovich amene ndi munthu wandale komanso ndi best friend wa Vladimir Putin. Ndiye nkhondo itayamba anakhala ngati iye ujalibe mbali chifukwa anthu onsewa amacheza nawo. Ndiye anasankha kukhala pakati wokhazikitsa mtendere. Tsiku lina atapita ku meeting m'dziko la Turkey kukambirana za peace, pathupi lake panapezeka poison wodabwitsa kwambiri amenenso anachititsa kuti asiye kuona kwa mawazi angapo. Munthu amene anachita chiwembu chimenechi samadziwikabe mpaka pano. Ndakuwuzani kale kuti ameneyu anali mnzake wa Putin komanso anali mnzake wa Volodymyr Zelensky. Ndiye zikhoza kutheka kuti mwina anachita chiwembu chimenechi anali anthu a ku Ukraine samasangalala kuti iyeyo akhala pakati, komanso zikhoza kutheka kuti anachita mwina ndi anthu a ku Russia amenenso samasangalala kuti iyeyu akhala pakati. Mwezi watha omwewu wa February, mkulu wa asilikali ankhondo ku dera la Chechnya yemwenso ndi top general wa Russian Army analandira kati la poison kuchokera kwa anthu osadziwika. Anthutu amatha kutumizirani kalata inu kutsegula nthawi yomweyo kulandira bomba kapena kulandira tameki kapena poison ina yodabwitsa inu ndikumwalira. Mbuyomu ndinafotokozapo kunena kuti Mr. Eduardo Mondrani, president woyamba wa Frelimo, anachita kuphedwa ndi kalata ya bomba imene inatumizidwa ndi apwitikizi. Ndinafotokozanso za Mr. Atati Mpakati amene analumala zala chifukwa cha leta bomb imene anayilandira kuchokera kwa Kamuzubanda. Ndiye mwezi watha wa February, General amene dzina lake ndilovutirapo kwabe ndiyesa kulitchula, amene ndi General Apti Alodinov, analandira kalata kuchokera kwa anthu osadziwika, koma mwamwayi sanavulale. Mukudziwa yeyo ndi asilikali ndi amadziwa kunena kuti anamva kafungo kena kake, mukunena kwake kuti anamva fungo ndi anathamanga ndi kukasamba mphuno mwake komanso kusamba m'manja mwake ndi anapulumuka ameneyo. Dziwani kuti mkulu ameneyu ndi wachikulire kwambiri ndipo akutsogolera ena mwa asilikali a Russia amene akumenyana nkhondo m'dziko la Ukraine. Iyeyu ndi mmodzi wa akuluakulu ankhondo odalika kwambiri ku dera la Chechnya ndipo ndi best friend wa Ramzan Kadyrov. Kadyrov amene ndikumutchula pano ndi mnzake wa Putin, wakhala kulamulira dera limeneli since 2007.
That is more than 16 years ali pa mpando umenewu. Itayambika nkhondo ya ku Ukraine, Kadyrov anali munthu woyamba kuchita sapoti bwana wake Vladimir Putin. Nthawi ina yake anafika kulankhula mawu onyoza akuluakulu ankhondo a Russia kunena kuti sakuchita zamphamvu pa nkhondo yolimbana ndi Ukraine. Mawu amene watu sanasangalatsa asilikali ambiri aku Russia, kuphatikizanso intelligence yawo ija imene imatchedwa kuti GRU. GRU ndi limodzi mwa madepartment a military ku Russia amene amagwiritsa ntchito poison pothana ndi adani awo. Ndiye zikuoneka kuti Kadyrov pamodzi ndi anzake anapanga udani wakulu kwambiri ndi department imeneyi. That's why ena mwa asilikali amenewa anayamba kumulondalonda. Taona miyezi yapitayi President Putin anamukweza udindo Kadyrov kukhala Colonel General wa Russian Army, zimenenso sizinasangalatsa akuluakulu ena. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Kadyrov ndi waku Russia konko, koma iyeyu alinso ali ngati amayang'anira dera la Chechnya kwa amagwirizana ndi Putin. Ndiye nkhondo itayambika iyeyo amadzudzula akuluakulu, Minister of Defense komanso mkulu wa asilikali ankhondo ndi ena otero, kumadzudzula kunena kuti simukuchita zamphamvu kuti muthane ndi Ukraine. Ndi chifukwa chani? Taponyani bomba, taponyani nuclear, tachitanizi. Koma asilikali aja akuluakulu aku Russia aja maziwa ali ndi malamulo amene amagwiritsa ntchito, sangangotenga zida zonse kumaponya kumene kuchako. Ndi iyeyo akuoneka kuti amadzudzula. Ndi anthu amenewa anaona kuti kuti iyeyo akuzitenga ngati dolo iti, ndi anakhala ngati amba kumulondalonda. Kuyambira pa 1 mwezi uno, I mean 1 March 2023, mkulu ameneyu anasiya kuonekera kugulu kwa anthu. Mbiri inamveka kunena kuti wapasidwa poison oopsa amenenso waononga makidini onse. Tikunena pano mkulu ameneyu akudwala mwakayakaya ndipo akungokhalira kupita ku Dubai kukafuna mankhwala. Ku Dubai kumeneko kuli katswiri odziwa kuchiza matenda a impsyo, kidini ndi impsyo pachichewa. Ndiye iyeyu zikuoneka kuti impsyo zonse ziwiri zaonongeka atathiridwa poison ndi anthu osadziwika. Ndiye akumapita ku Dubai chifukwa kumenekoko kuli katswiri odziwa kuchiza matenda amenewa otchedwa Dr. Yasin Ibrahim Ashahat. Dokotala ameneyu ndi katswiri kwambiri ndipo wakhala kuchiza mabwana ndi madona otchuka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndiye Ramzan Kadyrov wapanga hayala mkulu ameneyu kuti amuthandize pa vuto lakeli. Mwina ambiri mukhoza kumafunsa kunena kuti ndi chifukwa chani akupanga hayala madokotala akunja pamene ku Russia kuliso madokotala ambirimbiri odziwa ntchito imeneyi. Mmene ndakuwuzirani kale kunena kuti mkulu ameneyu anapanga maudani ndi asilikali ambiri a Russia. Ndiye apapa akuopa kuti mwina akatenga dokotala wakonko akhoza kumuononga. That's why wakatenga dokotala waku Dubai kuti amusamalire bwino. Nanga siyeyu akulimbana ndi Minister of Defense, mkulu wa asilikali ankhondo ku Russia, akulimbana ndi mkulu wa intelligence yotchedwa GRU, akulimbananso ndi intelligence ina kumene yotchedwa KGB. Onsewatu ndi magulu opsa kwambiri amene amatha kumupha munthu kudzera poison. Anthu onse amene akutchulira naja anaphedwa ndi magulu akamenewa. Ndi iyeyo atamba kudwala makidini ake afa mosadziwika bwino ndi chifukwa akatenga madokotala akunja, chifukwa akuopa kuti mwina akatenga dokotala waku Russia akhoza kumalizisa chifukwa choti akulimbana ndi akuluakulu kwambiri. Panopa Ramzan Kadyrov akuoneka mudabwisa kwambiri, wanenepa mosakhala bwino komanso watupa masaya. Dzanadzana lomweli President Putin anakumana ndi mwana wa Kadyrov wotchedwa Ahmad. Malingana ndi malipoti akuti amakambirana zokhuza chinyamata, komabe zimenezi zabwesa manung'unungu ambiri pamene ena akuona ngati kuti ndi succession plan imene ikufuna kuchitika. Dziwani kuti Vladimir Putin samakumana ndi aliyense waku Chechnya except Ramzan. Ndiye pamene Ramzan Kadyrov akudwala mwakayakaya, kwapezeka kuti Putin akuyitanitsa mwana wake wotchedwa Ahmad, amene ndi mwana wang'ono kwambiri, ali ndi zaka 17, koma Putin wamuyitana ndi kumakacheza naye nkhani zodziwa yekha. Ambiri akuona ngati kuti ndi ndinene choncho eti pakamwa papera pake pamakulakola, koma ambiri akuona ngati ndi succession plan yomukonzekeresa
kuti adzatenge mpando wa abambo ake chitakhala kuti china chake chachitika, chifukwa mwachidule mkulu ameneyi mmene akudwalira mwina akhoza omwalira. Ndiye zikuoneka kuti Putin akufuna kungongozekeresa mwanayi kuti adzalowe m'malo mwa abambo ake. Nthawi yake ndinafotokozapo kunena kuti Putin anamenyana ndi zigawenga za ku Chechnya mpaka anazigonjetsa. Atazigonjetsa anasankha mkulu wina kukhala mtsogoleri wa deralo. Mu 2004 mkulu amene anaphedwa ndipo Putin anasankha mwana wake kukhala mtsogoleri. Ndiye kuyambira 2007 kudzafika lero mwana ameneyo Ramzan Kadyrov ndi amene wakhala kulamulira Chechnya mothandizidwa ndi Putin. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Kadyrov amakhala pa mpando umene chifukwa cha Putin. Ndisaine zambiri nafotokoza kale, popanda Putin iye yakhoza kuchotsedwa pa mpando. Ndiye itayambika nkhondo ya ku Ukraine iyeyu wakhala kutumiza asilikali ochuluka kwambiri kukathandiza Russia, and he is one of the most trusted person kwa Vladimir Putin. But on the other hand, iyeyu amadana kwambiri ndi akuluakulu a Russian army. Ndiye mmene ndafotokozera kale kunena kuti kumayambiro a mwezi uno Kadyrov wabwera poison opsa kwambiri amenenso wampangisa kuti afufume ngati chitumbuwa, komanso makidini ake kuwonongeka. Ndiyebe tizoona kutsogoloku mmene zikhalire, koma mkulu ameneyu ali kuchipatala kulandira chithandizo tikunena pano. Tikanena za nkhondo ya ku Ukraine ndiye kupitirirabe tikunena pano, makamaka ku dera lina lotchedwa Bakhmut City. Russia yatsala pang'onong'ono kulanda mzinda umenewu, ndipo asilikali a Ukraine aswa mtengo ogwira. Ngakhale asilikali a Ukraine ambiri akuphedwa kumenekoko, Zelensky wanenesa kuti sagonja. Chifukwa chani zikukhala chonchi? Bakhmut ndi mzinda ofunikira kwambiri. Muli misewu yambirimbiri imene imalumikiza madera ena, Kramatorsk City komanso Sloviansk. Ndiye kuti Russia ikangolanda Bakhmut City ndiye kuti zikhala zosavuta kuti akalande Kramatorsk komanso Sloviansk. Ichitu ndi chifukwa chake Zelensky sakufuna kugonja kumenekoko. Alolera kunena kuti anthu azifa koma nkhondo ichuluke kwambiri ku Bakhmut City, chifukwa Russia ikangolamulira mzinda umenewu zikhala zosavuta kulanda madera ena, chifukwa mzinda umenewu uli ngati center imene imalumikiza madera ambiri kumeneko ku Donetsk region. Komabe ngakhale Zelensky akupanga makani, zaonekeratu kunena kuti Russia ikulanda mzinda umenewu ndipo sipatenga masiku. Pakali pano gulu lija la Wagner Group lalanda Eastern Bakhmut City yonse. Ngakhale mkulu wa bungwe la NATO Mr. Jens Stoltenberg watiuza dzana kunena kuti Bakhmut City may fall in the coming days.